Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alari, nga iti agdama kat ada ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Lari kumalatan ti iyawag mo kanyak. Maipatpatangatang payla idi iti radyo daytoy a drama, kayat kun nga ibinglay ti padas ko. Ngam tirigat na, jak amo idi ti pangipatuludak iti surat ko. Ta saan pa'y matla nga uso idi ti cellphone wenno email address. Malading itanakmat idi nagbakasyon kami dita Pilipinas taon 2017. Tawan gayaman daytoy a drama iti kadenggan mi nga istasyon ti radyo. Isu nga idi adda nang ibaga kanyak, maipapan iti daytoy a YouTube channel. In search ko adagos, ket nabang aranak pay idi nangeg ko daytoy a drama. Panagriknak ket nagsubliak idi kabambanwagak. Gapo iti panakangeg ko manen iti programa nga indakdak sila. Jak nga ruden nagpangadwa manang, kat impatulod ko ti pakasaritaak, anam na maek asapay lakuma, tama kaibinglay mat itiliwliwa ken adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti padak nga adda dito'y balasyo taaw, akin kinniten ti homesickness. Ay sus, maladawak sa matin iti pagkadalan. Saan na kayo titulong para iti anak ko? Isong awat karbangan nyo ang manguyaw kan bang tagibas kan kuana. Makiap-apan sa mat ni nanay. Nangro na nga awan baso ti anak ko. Isong Bumangon saan ako. ang kauyawan nyo? Amok na niya ti mapaspasamak. Kano asino ti kasubang ni nanang. Di mo latan ikaskaso no anyaman tinangag mo, Lari, anak ko. Nanang? Maan kakit din. Tama nga numala daw ka iti pagadalan. Ay? Lari, saan arumba nga agsinsin na ay kakit din dita sangwanan ti Grasya? Kit-kita umat anak kadasaran ti makandi talamisaan anak ko. Saan arumba nga agsinsin na ay kakit di dita? Ha? Pasensya ka, nanang. Adda lang amin. Ay? Adda ti? Anya ti? Anya day ta anak ko. Apay aday mo ituloy nga ibaga. Awan, nanang. Bye-bye yun. Ay na, sika talaga. Umay ka man. Ipatpatag ka unay, anak ko. Kat ikarik nga aramidak ti amin para kan ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Nauyong ni nanang mo anya, Lari. Saan Nagsingpat tupay ni nanang. Saan nakngaungungtan? Nauyong ni nanang mo. Imbagak lang aro na sana nauyong ni nanang. Isunti kasingpatan nga ina. Di mo amuti bagpagam. Kasano ko mangagbalin ang nasingpat ni nanang mo? Kat kanayon ang makiapa? Ha? Anya ti kaya't mo asawan, Pam? Kanayon ang makiapa ni nanang mo. Nagaduti ka apa na. Aduti ka ginura na. Saan naman nakiapa ni nanang? Oh, saan mo ngay sakit ni nanang mo, Lari? Talaga aman nakiapa ni nanang mo. Mapanag-nakak dayta. Saan ka mataman nakiapa? Saan ka din, nanang? Ha? Apaya ka sa tibagbagam, anak ko. Ibagbagada nga naman nakiapa ka kano?
Ado ka no ti kaginuram. Lari anak ko, jak kayat ti aglibakken ka. Aklunek aman nakiapaak. Ha? Ngem gapo dayta itinalabas a panagayat ko ken ka anak ko. Iso ang mairubo ak no kwa. Nanang? No siyak lang ti pagchichismisan da, awan anyaman na kanyak. Kabaelak nga irusok ti amin nga ibagada maipapan kanyak. Uray ikuspildak, awan anyaman na. Ngam no iraman da kan, sabalin asaritaan dayta anak ko. Ha? Ano ti kaya't mo asawan, nanang? Sana balin asyak ti pagsasaritaan da, Lari. Ibagada no anyaman ti kayat da nga ibaga, maipapan kanyak. Ngam no ti maipapanan iti kinataong ti pagpiestaan da pagsasaritaan. Sabalin asaritaan dayta kunakmat. Nakasagana ak amakipin natay no maipapankan ka anak ko. Awan apulos ti kabutan ko. Ididamo, jak maawatan ti kayat asawan ti inak manang Emmy. Mas daawak no apay asang kaibagana, ano siya kun ti mapagsasaritaan, wenno tupiko dagiti kalugaran mi, nga awanan ti amuda nga aramiden no saan at ti agchismis, talaga nga iyapanak kanun. Tiga po na ngamin, ti kinaawan ti amak, manang. Ididamo, kaslaawan mo ti anyaman na kanyak, nga awan ti nabangunak nga amak. Ngam idi adda akon iti maudi atukad ti high school, nang rugimutten asapulak ni tatang ko. Itaman pa yung agdamag ka may papan iti dayta abanag, anak ko. Kaya't ko lang nga maamuan kayan ni tatang ko, nanang. Ha? Oh, pwede kag taga rin, nanang. Pwede may baga kanyak no sa dinotayan ni tatang ko. Lari anak, pangaasim. Saan mon asapulan ti amam? Ha? Ngam apay, nanang. Itian niya po. Adakar ba nga kamang sapul ko ni tatang, saan ka di? Anak. Pangasim kay bagam kanyak no sa dinotayan ni tatang ko, nanang. Kaya't ko maamuan ti may papankan ko na. No, kasta di kuna ni nanang mo. Rumbang lang araumam, apok. Lolo? Sana rumbang agpilit ka, Lari. No, kaya't ni nanang mong agtalinaid a palimad kan ka ti amin. Iso ti masurot. Iti kasta ti norte sa uyo. Madlaw nga daam mo yung may papaniti amak, lolo. Lari, apok. Apay adiyo kahit nga ibaga kanyak tipod no, may papaniti amak, lolo. Itan niya agapo. Kaputa kayat ko protektaran terik na ti inam, apok. Anya? Tilatan inak? Kanayin latan ni nanang di kaya tiya protektaran? Siyaran? Siyak, saan dak ka diya pang panunutin, lolo? Lari, At damat riknak, lolo. Masaksakitanak tong galawagan da kiti bastardo. Wano batak ti kawayan. Ngumapiasan nyo kahit nga ibaga kanyak tipod no. ulitek. Numamuam man ti pudno. Kasayaatan no ti inam ti pagtaudan na. Saan ka tasyak? Sapay la ko mata maawatam dayta, apok. Malaman apok. Agawid kan. Tamangan odan ijay balayo ni nanang mo. Tsak kahit agawid, lola. Anya, anay, apa yun? Numabalin ko malola. Maturugak pa lang dito'y balayo ko ni lolo.
Ay naapok, sigurado ang madanagan ti inam do saan ka nga agawid. Naimbag kumano nagpakada ka kenkwana. Lola? Apok, tandaanam da ito'y nga ibagaken ka. Noan niya man ti mapaspasamak ita. Sigurado ang malawlawagan tumatlaang. Patyanak kuma, apok. Lari anak, pangaasim ko matamangan kan. Lumami isan timakan. Sana ko namangan, nanang. Idalimanot yung nagitimakan ngayon sa gana yung. Papapasan na ka di, Lari? Di mo kaya't timangan? Tapno mapapasan nak? Gaputa jak ibagbagakan ka ti kayat mo amaamuan? Kasta ka di? No ibaga kawin. Ibagayo ka din tipod no, nanang. Anya? Apay nga minadiyo ibaga kanyak tagpaiso, nanang. Apay adiyo ibaga kanyak ti maipapanitamak. Gaputa saanan arumbang amaamuam ti maipapankan kwa na. Ano saklatan ti maawagan iti bastardo? Wano batak ti kawayan? Kasta ka di, nanang. Ha? Sino ti mangibagbagakan ka iti kasta? Ibagam kanyak, paitamot laeng. Apamida? Kasta? Kasta ka di? Lari? Kasta ka di, ha, nanang? Apam dagiti mangibagbaga bastardoak? Asyakit batak di kawayan? Kalpasan na? Pamadsyan na kasaan ka man nakiapa? Kasta ka di pagwadan ngayon na, nanang? Pangaasim, tasan mo a questionaran ti panagbalin ko ngayon akan kalari. Tasaan mo nga amunoan niya ti insakripisyo. Tapno ang balinak lang nga nasaya at ngayon na. Pangaasim ko ba? Nas naawak iti kasjay nga imbaga kanyak ni nanang ko, manang Emmy. Ngamjak ingkas kaso, katrimming bawlat tatigagar ko amang sapol iti amak. Gapo iti dayta, nagbalinak asukir. Masansan idi asa anak asumrek iti pagadalan, nga uray no graduating akon iti high school. Kat nasumok kumeten, tinaginom iti arak. Ngam ni nanang, di nakpulos inungtan, wenno binaybayan. Nakarkaro ket di at tinarabay na. Ngam di namutlat ta imbaga kanya, ti kayat ko amaamuan. Una yan di kastengar aramidam iti bagim Lari. Anyat mapaspasamak kan kaya anak ko. Apay akasimot kan tiar aramidam. Batandak! Sandak! Ngayon gaman! May bayandak latan! Sa anak to matlang! Anapatag ka na kayo! Sa anda kong ngigas ka to! Panawan daklatan dinoy! Saan? Saan ka panawan anak ko? Asikasuan ka. Syakti inam. Katrumbang laeng nga asikasuan ka. Matitikas tangar aramido, mapok. Agtutubo ka pa'y laeng. 16 lang titawan mo ngam naglaing kan nga ginom. Tirigat na. Saan ka kanupay na sumsumrag iti pagadalan? Kasanupay nga agturpos ka iti high school ngay. Oray sa anak ko nagtorpos, lolo. Anya? Lolo? Anya? Di ka ka di masaya nga iti sakripisyo kan kati inam?
Di mo ka di mapanunot ti rigat na amang mangged, tapno maipaay na lang ti amin akayat mo. Saan nga amin akayat ko katimpay na lolo? Amuyo dayta? Lari, No kayat na ngailindag ko ti biyag ko. Rumbang lang ngagpod no kanyak. Ibaga na kanyak ti kayat ko amamuan. Nasaya ata nakariingkan. Ha? Ala, agrobot ka. Adda pa pananta. Sa dino? Maamwam tumatlaang. Alan, ingka agrobwatan. Masapul a masapata. Ta medyo adayo ti papananta. Apay nga data diti pagbaludan. Kaya't mo amaamuan ti maipapan iti amam. Saan ka di? Ha? Di mo't papapasan nak. Gaputadyak kayat nga ibagakan ka ti maipapan iti amam. Pues, maamuam itanti amin. Maipapan kwa na. Anya? No adda dito iti amak. Kaya ta sa hunday ta. Nakabalod dito eh. May isa da ito'y amakagapo. No apay adyak kayat amaamuam ti amin. Ngam gapo ta ti bagimatan a mismo ti daddadaalam gapo iti palimad adyak kayat nga ibagakan ka. Kasayaatan no maamuamon ti pudno. Nanang? Dayta balikas. Nabayag adinak inawagan iti kastalari. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Ha? Imbagakon kan kay di pailaan. Nakasagana ak ang mga rabid iti amin para kan ka, anak ko. No kasapulan nga ibwis ko tibiyag ko para kan ka, aramidag. Gapo tay patpatag ka nga anak ko. Ngamnusikan na mismo ti mangdadaal iti bagim. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Diyak kabaalan nga aklunan dayta. Isong agsagana ka. Taitamot lang. Masungbatanan ti saludson mo. Maamuamon ti amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Aglalaok ti riknak, idadda kami iti daydi a pagbaludan manang Emmy. Idi umayen ti amak, pinanawan na kami ni nanang. Jack amo no kayat na makapagsolo kami nga agsarita, wano talaga adi na kayat amakita ti amak. Ngam na amwak ti amin apaman a nagsango kami kanitatang ko. Ado tinaamuak iti ipapan mi iti dayjay a pagbaludan, a pinasingkadan amin kanyak ni lolo. Rinamos gayam ti amak ti inak, idi adda ni nanang iti dayjay a lugar. Katsyak tinagbalin a bunga na. Nadadaal ti amin nga arapaap ti inak, gapu iti inaramid kankwana ti amak. Inlaksid pa'y ida dagiti kakabagyanda. Gaputa saan at tinungpal ni nanang ti kayat da idi, nga iregreg na. Tapno saan da kano a maibabain. Nariknak idi tinakaro a panagbain ko iti bagik. Apaman a naamwak ti amin, manang Emmy. Kat naawata kon ni nanang ko. Dita na amiris ko arumbang lagayam nga ipanakkel ko ti inak.
Tano di na inalimon ti amin apan nakaibabain a napasaran na idi. Sa anak ko mamot a naitao, katjak na si Ryan ti lubong. Iti pa nang isublik iti sigod asyak, kan asam ko nga agadal, nagbaligi ak manang. Kat siyempre, babaenday ta iti tulong kan sakripisyo ni nanang ko. Aging ga idi pinanggap ko tinagabrod, nakasuporta lata ni nanang kanyak. Iso nga idi nakaipundarak iti sanikwa, kan nagpamilyaak dito'y Singapore. Inalak mo ten dito'y ni nanang. Nang runa, taawan mo ten day di lolo kan lola. Daytoy ti pakasaritaa, kat agyamanak iti panangiyornosyo. Tuy pagayam mo, Lari. Pagayam alari, agyamanak matken ka, iti di mo panagdwa-dwa a panangisalaysay iti padas mo. Ken agyamanak iti pinatgam ti kiddaw miken ka, nga iyuray tayo iti aldaw dagiti ina, ti pan nakaidrama daytoy a pakasaritaam. Agpayso ngamin a makapaladdaang ti padas ti inam, ken ti pakasaritaan nyo adwa, ngamnapnoan met iti adal ken inspirasyon para iti dadduma, nang runa dagiti nakapasar, iti kas iti napasaran ti inam. Saan arabak ti trauma asagrapan dagiti mamolestya pagayam ko. Ket dayawag ti inam, gapu iti kinatibkar na. Iso ama iyan natup unay daytoy insalaysay mo, para iti aldaw dagiti silaw ti pagtaengan. Kadagiti ina, nanang, mami, mama, mother, inang, mamang, mudra, wenno anyapay nga awag kada kayo, dagiti anak yo. Happy Mother's Day kada kayo amin. Alakastan, pagayam alari, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod. Iti dana, ti biyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong. Ligay ken ragsak, isudat ng Paris, kadagiti tugod. Iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad itinagan at tonton at tagal la unyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Tonton ko malatan ti iyawag mo kanyak. Tagal la unyunak. No sa dino apaset, pasensya kayon no jakon imbaga. Dakkel ayaman ko iti apo ta nagsublimanan dagiti nagpipintas ken makaliwliwa drama yo. Nga uray no babaan itan iti YouTube. Aklunak nga ubingak paylaan, naasam akon nga agdengeg kadagiti drama yo. Ta isulat dengdenggek ken liwliwa no isurot nak ni tatang ijay talon. Agmay sa aklaeng nga anak manang,
kat di makalak iti nakurapay a pamilya. Subyan taman nga rod idi tawan 2001. Adaak idin iti umuna atukad ti kolehyo. Maudin Arabia mabantayan ti bangkay ti inam, anak. Maudin Arabi ti pan nakakita taken ko, anak. Inton bikat, itabon tayon ti inam. Tatang, Nagsapa pinanawan na tati inam, anak ko. Kapoy ti traitor sakit na. ungarot tatang. Di akong matungpal na iti karikan ko, ana. Nga iyaon kayo itirigat. Saan na matungpal tarapaap na makita na nagmarcha itin tablado. Awanan ni nanang. Pinanawan na tan. Tonton, anak. Nasaam na ito yung pasamang tatang. Kasla jak maklon. Ika kumamaklunan, anak ko. Tawanan ti maramidan ta. Impulang ng ti inam ti bulod na abiyag iti naparsua. Ave Maria. Narabyan kayo manan tatang. Papapanan nyo aya. Nagliwliwa ang anak ko. Amumun, ti kayat ko asawan. Naggapo kayo manan iti sugalan. Anak, amo ta kayat ko ti makailiwliwag. Isamap mapanak iti daya alugar. Ngam awan ti magimulan nyo iti sugal tatang. Amang nanya pa iti mapasamak kada kayo. Di pagtanagan, anak ko. Ibagak matayin, pagliwliwak lang. Saan kong aramitan abisyo? Saan nyo may bagaday tatatang? Ang mga nagbalaw kayo. Nagbaling kaya mo na bisyo yung tisugal. Ang mga nusan yun to na maikat day ta bisyo. Saan ko nakmet? Tonton. Nalal, inggagat maturugan. Masapa ka manan nga agrubwat inton bigat nga agpabagyo. Tatang? Ala, anak ko, ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agbiyahe inton bigat. Ama pa nag-eskwela, ijay bagyo. Naulimak ti balay Awan man nga kan ni tatang. Amang ano napan manon iji sugalan na pagliwliwaan na kano. Ay, una yan. Kaya't ko alapdan ni tatang iti panagsugsugal na. Ngam awan mo't ti maramidak. Sa bagay, di nakmot baybayan iti panagadal ko. Iso ahusto la siguro ti... Ha? Si kasiguro ni Tonton, anya. Si Mangpat kagaya man. Kaya't mo ti agmerienda. Sino kayo? Ay, at kagaya mo, anak ko. Iso ni Nelia, anak. Isun ti baro nga inab. Anya? Apay di ka matagtagari, Tonton. Kagoran na, kaputayin sangpot ko ni Nelia dito'y balay. Ay, Anak, maawatan na kumamit. Ubingak pa yan na balo.
At damot na kiti pagkasapulak. Anyan, tatang. Awan pa'y makatawan, manipod pimusay day dinanang. Ngumad na nadagos kasukat na. Tonton, uraan niya ti aramidan ta. Saan na may sublit ti bihag day ti inam? Natayan. Rumbeng lang aklunan tan, kat mga baruanan tan. Iso nagpabaro ka mo tiniti asawa, kasta ka di. Ay, Nagbiit mo tin nalinipat mo day dinanang ko. Naglakamot tin ti panang isukat mo kan kuana. Una yan, tatang. Jaklay pagpalaklakaam ti mangalay ti kasukat day dinak. Madiman ti riknak, awan ti mabalin ko manang Emi. Tasaan ko met ang maipaay ti pagragsakan ti amak. No sigod kat minalam nga agawidak nga agapo iti pagadalan iti syudad ti Bagyo. Man idin asumang petak iti balay mi, kabayatan ti panagis-eskwela. Nagbordingak idi iti bakan ti apapaabangan ti ikit ko iti syudad a pagadadalak. Babaan iti kaasi ti apo, sa anak mo't anarigatan, takaarubak mo't laeng ti maysapay nga ikit ko, nga inauna akapsat ti amak. Agingga iti maysa nga aldaw, na idanon kanyak ti damag anauram ti balay mi, iso adagos anagawidak, taamkek ana isagmaken ti amak, ken ti kakabkab balay na. Naimbag ta nalasatan niya ti oram, tatang. Kunaklakit din na niyan tinapasamak kada kayo. ay, Ngam anyan, tatang. Di maputi amin na naipundaryo iti day dinanang. Linamot amin ti apoy. wan nga rod anak ko. Awan apulos ti na isalmar mi kadagiti alikaman. Tay nagbalaw kami kan ni Nelia. Nakilan ti apoy. Anyang amin tinapasama kaya. Jakbat amo anak ko. Aging gaita. Jak pa'y lapat dyan, anaura man ti balay tayo. Ala, saanan aday ta tinapatagtatang. Importante. Nakalasat kayo kan ni Nana Nelia. Ah, Agyaman tayo lang ang tawag ti dagas sa napasamak kada kayo kan ni Nana Nelia. kaya't mo asawan, tonton. Naaklon mo ni Nelia, kas may kadwa nga inam. Awanan ti maramidak, tatang. Agdandan na kayon. Katamo kasaan kayon amalapdan pay. Tonton Barok, nakaidasara kon. Umay kantamangan tayon kada tatang mo. Sige, Nana Nelia. Umaya kon. Barok, ano samla ko man tilinutok akanan tayo Manumot lang amin tay tangdan ko anak ilabada. Ha? Gamdi kagdanag Barok. Taintun sumaruno. Nana, sa anak napili ti makan. Amo ni tatang dayta. Tonton. Kan maysa, sana rumbang apilik pay lang no anya ti may dasar. Importante, adda makan. Kat rumbang lapag yamanak dayta. Sapay lakuma, tamaawatam ti ibagakken ka, tonton. Anya dayta, tatang. Saan mo't amay libakken ka tinapasamak at trahedya. Kaputa na uram ti sigud abalay tayo. Kinasapulan ang nagipatakderak iti sabali. Tanudyak aramidan ti kasta, awan mo't ti pagnaidan tayo. Tatang, Iso asapay lakuma tamaawatam. No pagsardengan ka pay laeng iti panagadal mo.
Maawatak, tatang. Anya nga rod? Talaga akasta, ha? Pagyaman ak no maawatam tunton. Kasarsarita ka ni tinalapat. Pamangan no isidir mong tukit di kanyak ti panagsardeng mo. Manggedak kabayatan di panagsardeng ko, tatang. Agor nungak. Tapno maka-enrollak tumatlaan. Adakan ka day ta anak ko. Hangam no ita, agsardeng kapaylaeng iti panagadal mo. Amok ti marikrik nam tonton. Nangagong amin ti panakisaritam iti amam. Ket, nadlaw ko akas ladi na ingkaskaso ti imbagam a panag-enrollen. Awan samot ti panggap ni tatang amang paadal kanyak, Nana Nelia. Ngamin, kaslawan anyaman kan kuha na timbagak. Tonton, Makataunan tinasayang iti panagadal ko. Jack kayat tagsayang pa iti kundaway. Kayat ko ti makadal. anya nga ro ti panggap mo itabaro. At damot ornong ko iti panagtrabaho, bayat ti panagsardeng ko nagadal. Ha, Agin rolak, makamuditan. Talaga kayat ko ti makadal. Kayat ko atun uyin dagit arapahap ko. sigurado ka kadi, tonton? Uwin, Nana Nelia. Aramatag tinaornong ko. Iso ti pag-enroll ko. Talaga kayat ko ti makaadal. Nasair ti riknak, idi kinasaritak ti ama. Ta idi damo, kaslaawanan ti panggap na amang suporta iti panagadal ko, manang Emmy. Gapo iti napasaran mi a trahedya. Ngem impamuspusak ti panag-enroll ko. Idi nang ruging ti klase, nariknak matlaang ti suporta ti ama. Tamangtad met iti allowance ko nga uray basit laeng. Nga isut na karagsakak launay. Narikna na siguro ti gagar ko ang makalpas iti panagadal ko. Kat uray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Nagbinulig kami iti amak, tapno makalpasak iti panagadal ko. Idi nakaturpusa kon iti kursok, manang. Nagsapulak adagos iti pagtrabahuak, tapagururnungak iti usarat nga ag-exam. Kat iti asi ti apo, nakastrekak kas maysa a security guard. Kabaalam ka di pa'y anak ko. Narigat tar aramidam. Igid-gidan mo ti panag-review para civil service exam iti panagpay mo ka security guard. Kabailak, tatang. Aramidak ti amin. Tapno matunoy ko dagiti arapap ko. Aramidak ti amin. Tapno matungpal ko ti karik iti day. Awandakas na nga uray ibalikas mo, anak ko. Amok ti karim iti day dinanang mo. Ha? Siguro, gapu iti nalaos alitay ko idi. Iso ang nagapurak ang nagsapol iti kasukat day dinanang mo. Tatang?
Ngam kinapudno na tonton. Ipatpatag ko unay da di inam, anak ko. Ha? Pasensya ka lakuman. No nagdaras ang nakasapulak iti kasukat na. Agumpatyan na kuma, anak. Impatag ko iti kasta unay day di inam. Saan ka mabalin nga agpasimpleng agripasok kadagiti naskan nga adalag para iti civil service exam? Bayat ti panagjotik. Strict unay dagiti official iti agency nga ayan ko. Ang mga no dati makakita kanyak dito ayan ti jotik kat idanon da kadakwada. Sigurado ang may katak iti trabaho. Ngamuray no kasta. Saan ka mapukawan iti namnama? Basta dawayak, agripaso aklat ta. Agreview ak para iti panag-examin ko. Agano sak, taamo ka masubadan tumot lang dagito a sakripisyok. Masapula maragpat ko dagiti arapaap ko. Saan ka sumuko? Basit lang anos daytoyen. Uy, basit langan. Tatang! Tatang! Apay, anak ko. Ha? Apay naliday ka, tatang. Awan da ito'y anak ko. Di na kon ikaskaso. Ni, sana mabalin na di ka ikaskaso, tatang. Anya ti makagapo. Apay anal... Ha? Ni, aguray ka, tatang. Apay nga awan mo tantiladawan ni Nana Nelia nga adda di talamisita. Ay. Pimanawan ni Nelia, tonton. Nagsina kami, anak. Ha? Dayta ka diti makagapo, no apay analiday kayo? Imbagak matan. Di na ko nikaskaso. Anya tinapasamakan ka. Apay akas la maururaman ka amangay ayab itay kanyak. Tatang, nakapasak iti civil service exam. Nakapasak! Ay nakaanakan, nakasarita kundi magtulong ka. Tapno bakastrat ka iti government service. Ha? Agpaiso, Auntie Ibiang? Huwag kaanakan, naipasamti eksaminasyon mo kat nangato pa iti gradom. Iso analaka kalaangan ang makastrat iti gobyerno. Ay na, sapay la kuma, Auntie. Tapno makatulong ak maton ka ni tatang. Kaya't kung amin niya sardangan ni tatang nagtalon. Kaya't kung aginanamot ti amak. Ay nasaya at naitapanggap mo kaanakan. Kat di kagdanag. Siya kunti magibagbaga. Nalaing ka. Iso amamati ak amakastrat ka iti government service. Sapay la kuma, Auntie Ibiang. Sapay la kuma. Sa anak nga rod anapa ay manang Emmy. Kat nakastrakak nga agtrabaho iti gobyerno. Pinagsardeng kumutan ni tatang nga agtalon. Taamok no kasano tirigat ti maysa mannalon. Ininot anapaduras ko ti panagbiagmi ken ni tatang. Kat ininot met anatunoy ko dagiti arapaap ko. Kat sagot ko ti amin abunga ti rigat ko. Iti amak. Ken iti day dinagawanan nga ina. Itamanang adamotan bukod ko pamilya. Kat agyamanak tanasingpet ken man nakaawat tinagbalin nga asawa. Isu nga awan ti parikot ni.
Kayat ko laeng nga ibati kadagiti dumdumngeg daytoy apanirigak iti biag. Saan tayo nga agsardeng amang tunoy iti arapaap tayo? Tanubuyugan tayo iti aramid ti panagkararag tayo. Saan na tayo abaybayan ti Apo anamarswa? Agyaman ak unay manang Emmy. To'y pagayam mo, tonton. Pagayam at tonton, agyaman ak matken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagmayat pagayam ko. Napnuan inspirasyon. Ta iti likudan dagiti napasaram arigat ken panubok iti biag. Nagunod mo matlaang dagiti arapaap mo iti biag. Ket gapo iti natibker apamatim iti namarswa. Laklak amom ita ti imnas ti panagbiag. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana ti biag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam dan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan a JC, manipod Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, JC kumalatan ti iyawag mo kanya. Dayta tinapilik, tap na masiguradok asaan to amaamuan dagiti taga ditoy ayan mi, asyak gayam tinagpaidrama. Manmanulaang ti makaammo iti pakasaritaa, kat kayat kulat tamot a protektaran ti kinasya sinuda. Nang runa ti maseknan unay iti innak paidrama apadas ko. May saak kadagiti avid listener ti drama nga Iloko, manipod kaubing ko, aging gaita anataenganakon. May saak matlaan kadagiti nagliday, idinaawanan ti Salang Productions iti radyo. Iso ang nakaragrag sakak, idinangag ko iti YouTube daytoy a drama. Kastamoten ti pagsarmingan, mangbianong, ken Kapitana Orang, iti channel ni Ma'am Jovi Dupais. Amin dagiti isalaysay ko, kat insalaysay mo't amin kanyak dalolo ken lolak. Iso asubyan taman nga rodmanang, iditawan 1994. Anya ti kunam, Elena. Ibati kada kayo kanina ng timpas ngay ko, tao madayo ah. Anya? Elena, amom ka din o anya ti ibagbagam. Amok tatang, isungarod nga ibagbagakon kada kayo. Nga mapay nga apanawam kada kami kaninanang mo ti anak mo. Kansa dino ti papanam. Makaamuditan tatang, uray sa dino ti papanak, basta kayat ko ti umadayo. Anyan, Elena. Anyat panagkunam iti bagim kaniti impas ngay mo? Ayop? Ha? Kalpasan nga impugsit mo ti anak mo? Mabalin mo apanawan latan? Tatang, Nakarkaro ka pa ikit din ngam ayop ah.
Tati ayop, amo na pa'y atari patwon ti anak na aging ga makabaal. Ngamsi ka, ti kayat mo ita, panawamlatan ka na kami, ti impas ngay mau? Ay na, nakarkaro ka pa'y ngam ayop, Elena! Ora niya ti mapaspasamak bakit? Di mo ipalubo sa pumanaw ni Elena? Bining lakay. Saan ang maiparbeng nga panawan na kadata ti anak na? Rumbeng nga iso ti mangtarakan iti impas ngay na. Lakay, masya nakiti apo ko ta. Ay, Ileng, bakit? Amuklatan ti rason. No apay asaan akayat ni Elena nga anak timpas ngay na. Anyaman ti rason na. Saan ang maiparbeng, Ileng? Iso saan na rumbeng nga panawan na kadata ti impas ngay na? Iso ti ina, kat iso ti rumbeng amang tagibay. Apay aya asangit ta anak mo, Elena. Diyak amo kan kwa na. Makapasuron. Day, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam, Elena? Anak mo day tangam kasuron mo kit din. Kasano? Kat mabwisitak di tanga ubing? Ay na, por Diyos ka ba't, Elena? Nagalas mo't tandagita nga isa-usawang mo itibukod mo nga anak. Ay nananang, no siyak lamay sa, jak bigbigan nga anak ko dayta. Anya, saan ko nga anak dayta, nanang? Awan ti kasta nga anak ko. Iso ano diyo kayat nga ibatik kada kayo ti anak ko. Ibatik nga rod iti amana. Elena! Elena! Ayan mo aya! Elena! Bineng. Nay, Ileng, apay asikat ti mga awir itapo ko ta. Ayan ti inana. Ay, pasensya kan, Bineng. Ngamjak kayat amayad ayo kadata ti apo ko ta. Anya ti kayat mo asawan? Impang tana nga ibati na ti apo ko ta iti ayan ti amana. No saan ta kayat atagibyan. Iso adya akon insinsina kanyak ni JC. Ngam idinagbalawak. Awanan ni Elena. Pimanawan. Anya? Adda pa kapilawak manang Emmy, kat day tatikang runaan arason, no apay adinak kayat ni nanang ko. Iti ababa sa Rita, di makelak kada lolo Bening ken lola Iling. Ngam amang ken inang tinakairwamak nga awag ko kadakwada. Isuda meten tinang paadal kanyak. Adda pagtagilakwan ni lola Iling iji tiyandaan, kat pasaray sumurutak ken kuana manang. Timet inak, damag mi anagabrod, ngamjak amo no anya pagilyan. Kat damag mi pay anaki asawan, iso nga addan sa bali a pamilyana. Agingga, idi adda akon iti grade 4. JC, apok! Ayan mon! Umay kan ata ni aldawan! Agpailit apay! Agrubwat kan, tama nga numala daw ta! Uwan, inang, umaya. Ileng, bakit? Mangan kayo pa'y kan ni JC nga po ko ta, sakbay amapan kayo iji tiyandaan. Tapno saan kayo amabisinan? Muwan ka na di kagdanag, Bineng! Inang, di balon ko nga. Ay na, ijay ton palingki apok. Ijay kan nga ikan iti balon mo. Sige, inang. Ayang kadagiti ilako ti magkatok, inang. Day talatan sabong ti karabas apok. Ang inay Adam Alu Adam, tapno saan amalunos-lunos. Uwan, inang. Siyaon ti mga amo.
Amang, mapan ngamin ka ni inang. Kadwa pa ni inang ije paningke. Sige, apok. Aganad kayo Kanlalay nga may di pagadalan. Wan, amang. Maalaga road lakay. Mapan kami ka ni JC. Ngumadang kayon. Kampuros lagi to'y lakong may anatong. Lakaw. Ngumadang kayon. Tapag isunto mapan iti eskwelaan, dumadamdaman. Ngumadang kayon. Agapula ang nandito Kampuros anatong. Tada yun, no, JC. Gumadang kayon. Angkon. Ante. Nanay Ila. Ngumadang kayon. Swerte o kung nitatabi na Sigurado dahi ta. Ay, Siya pati pagsasaritaan da ina. Kanti aklakla ko iti abay mi. Gumadang kayon. Angkon. Ante. Ngumadang kayon. Pinanawan ni Elena nga anak yaw. Kapoy ti pakapilawan na. Ha? Di manan pa kapilawak ti dinilaw da. Di mo sasawan akaasi ti apo ko. Gapo iti pakapilawan na. Tao, Jaklatan iday kaskaso. Aglako aklatan. Patpatagkan ko. Ngumadang kayon. Ante. Ay, pasensya ka na, Angkon. ha? Kampuros Nalapta. anatang. Ikaw. Ngumadang kayon. Ayan di imagayong kanyak, amang, ina. JC, apok. Si Mang Putan ti ina. Ha? Patsyak nga mumunday ta. Taimbagan kan katikabsat ko. Saan ay Uwan, ina. Kunana pa yung rod. Mamanak ano iya ayan ni mama. Pasyarak ka no. Pasyaram nga min aapok. Amobi ka nilulom akailiw mo ni nanang mo. Ina. Mabalinda ka ako yung no kayat mo, JC. Kan apagiso apok. Naalam mo tanje card mo saan aya. Ipakitam kan ko na dagiti nangangato agradom iti iskwilaan. Oh, apay anak sanay ka iti naunag, JC. Wan nga ron, apok. Adda ka di parikaw. Awan mat, ama, ina. O sige. Mamanak to nga rod iya ayan ni mama. Ta ipakitakan ko na ti card ko. Apay nga da ka ditoy. Toy. Ha? Basyaran kayo lang ang mama. Oh my God, ipakita ka na kayo dahil kay card ko iya iskwelaan. Jak pagan ano day ta card mo. Kukwam laang day ta. Ha? Mabalin ka di. Mapan kan itayan ni Lolam. Tapumanaw kayon ditoy. Mama. Di nakmat awagan iti mama. Lipata mo nga dainakan kakabsat mo. Ala, mapan kan itayan ni Lolam. Kat pumanaw kayon ditoy. Napasamak ti pagamamkak apan nakapabain ko. Kang runaan ti saan apan ang bigbig kanyak ti inak manang Emmy. Nagtartarayak ang nagsubli ti ayan ni Lola. Kat nagsangsangitak nga imarakop ken kuana. Gapu iti inaramid kanyak ti inak. No pay kasta, pasiglat na saya at apam magbaga ti imula da lolo ken lolak iti panunot ko. Kat kanayon da nga ibaga, asaan arumbang aguraek ti mismo nga inak, nga isumet ti inaramid ko. Naglabas ti adu atawan, ngam saan anapunas iti panunot ko ti kasjay nga inaramid kanyak ti inak, idi damo adaras a nagkita kami. JC, apok.
apok. Oray kas jay tinapasamak ide. Saan arumbeng alipatom nga inam day jay? Ama? Lagi pam, ano saan agapukan ko na? Awan ka dito'y lubong, apok. Kanayon nga ibagakin ka. Nalaos ti pungtot ko iti inam. Idinamwak akayat nakapanawan. Ilunod ko, kinun ko nakpay iti bagay. Ngumnaklon ko mat. Katimpa may sami kan nilulam tinang tarakan kan nang padakkel kan ka. Bang apag yang manak unay, ama? Manusaan aga po kada kayo kaniinang? Diyak nga mo no anyan tinagmanagak. Tinadakkel da kay tinasayaat apok. Isu nga ambog. Saan kan tungagi mulay ti sakit tinakam? Nang runa iti inam. Ingarik, lolo. Tung panak ni amin aminin nyo kanya. Si kanti mangibagakan kwa na iti dayta, Iling. Bineng, Masya, anak apo ko ta. Amok ngaging ka ita. Di na paila nalipatan na di inaramid ni Elena, ididamong agkita ta. anyat amo tangay lakay. Amang ano nagbaliwan ni Elena. Amang ano maaklon na itan ni JC nga anak na. Kanayon nga ikarkararag ko akasta ko mailing. Takaasimot ni JC. Timbakla di naman lanarik na ti pamatag ti inana. Mala, siyak nga ron ti mga lukoy iti apo ko ta. Ibagakken ko na asimang putmanan dito ipagilyan ti inana. Yak ngayon ang maunit nga nabasamang iniinang. Nabayagan day di apok. Anyat amom. Ang mga numaawat na kaitan ni mamam. Ang nuwa-nuwa ang itinayta, inang. Ay, JC, apo. Yan may sa. Amuyo mat. Saan ko nga ugalig ti mapan iti kumporme na ditan? Nang runang sandak mag-api na ayaban. Apo, si kati anak. Rumbang la si kati agpakumbaba. Awanda kas na mapan kay ti ayan ni mamam. Sikan ti mangsarong karkan kuana. Tapno marik na nagaipatpatag mo. Nga uray pinanawan na ka. Idi maladaga ka. Who are you? Oh. Are you a beggar? I'm looking for Ellen. Honey, let me handle this. Go and play with our kids. Okay. Anyat ar-aramidam nito'y. Nagpuskol at talaga ti rupam anya. Ayan, mama. Ayan na unay, ayan di basol ko nga. Abay agas na lang unay, ang tiguram kanya. Uman pa'y gas na. Makawanan na kuma. Noan niya man tiyak amo abasol ko kan ka, mama. Kat oray ayabay ni aramidam. At tuyak lata. Ta oray balik tadam tinubong.
aginatalanta. Isu. Wano kan? Saan at hilalablabidan? Tasaan ka welcome dito balay mi? Pumanaw kan! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dayjayan ti kasakitan apagteng iti biyag ko, manang Emmy. Pasamak nga aging gaita nga addan bukod ko a pamilya, kat nakatataklat ta iti panunot ko. No pa'y kasta, riming bawlat ta dagiti balakad ken adal nga imula da lolo ken lola iti panunot ko. Kat oray pa'y dinak binigbig nga anak ni nanang ko, kanayon lata akaraman ti inak kadagiti kararag ko. Agyamanak no mapili mo't ama idrama ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, JC. Pagayam a JC, agyamanak matkan ka, taimbinglay mo ti pakasaritaam. Makapakintayag ti inaramid ken ka ti inam. Ngam dayawag ti kinatibker mo, pagayam ko. Tauray pa'y kasakitanen ako nam dayjay apasamak iti biyag mo. Di kalata nagimula iti sakit tinakam. Katriming baw dagiti balakad ken ka, daamang ken inang mo. Wenno da lolo ken lolam, nga ison titimakder kas naganak mo. Mamatiak nga agbalin ka anasingpet ken responsable nga asawa ken ina pagayam ko. Gapo tanabinor kan, gapo iti naglabasam. Uray pay no kasta nga adda pakapilawam pagayam ko. Na perpekto kapay ngem kadagiti normal tilangana. Gapo iti nadalos ken nadarisay a panagpuspusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyahan. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag